Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan memperbaiki mesin traktor ya. Permasalahannya ini ngebul, ngebul sudah diganti ring sekernya dan pistonnya. Piston. Ring seker itu ya. Ring seker ring seker ya. Sudah ganti ring seker. Permasalahannya masih sama. Setelah itu dicek ulang ternyata seal piston, seal klep. Nah, bentuknya kayak gini. Tadi, oh Taiwan. Oh Taiwan ternyata yang punya kayak gini sealnya. Oh seal mobil, diganti seal mobil. Mobil apa dek? Oh berarti ke bawah sampelnya. Oke, tanpa bongkar silinder kop, kita hanya pasang silinder tutupnya saja kayak gini. Di sini guys. Nah, pemasangan seperti ini harus top atas atau top 1 biar pistonnya di atas. Kita pasang burung. Pasang ya. Sudah terpasang ini ya, sudah terpasang punya. Jadinya kita coba nanti masih ngebul enggak. Kita pasang bagasnya. Enggak pasangnya. Gampang. Gue cuma gampang. Rasanya angel. Yang pertama saya ngebul ini. Menilang sih. Gon kenal pote kan menilang sih. Kan sih anu panas hilang. Kan rung panas. Kita akan nyeteli injektor. Karena di sini ada baut penyetel, tinggal muter sambil kita engkol nanti di sini kelihatan. Tadi kita putar-putar, diperhatikan untuk injektornya, tandai ini belum sempurna. Terus diputar
biar nah kenceng lagi tambah sedikit tapi jangan terlalu kencengan ngiritan nanti panas. Oke terus kita pasang simbol jadinya intinya yang keluar sini sudah kabut bukan apa bukan semprotan tapi kabutan. Mati berapa? Otomatis nah, diperhatikan sini ya. Nah ini dia bukan ngabut lagi tapi kalau sini saya kendorkan nanti setengah ngabut kurang kencang. Ini teknik pertama. Nanti sudah dipasang kita cari tasonet yang paling tinggi teknik yang kedua. Saya pasang dulu. Ini. Yo gitu. Traktor ki daerah semene ku ya. Alam ini ki daerah mesinnya. Apa banter? Halus ya. Halus. Maksudnya halus. Baik stasionet dung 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 dung. Saya sedikit gue balancer ya. Nah lerang gue balancer pasar ya. Wes kaya nganu ya mesin mobil ya. Halus ya. Berarti nganu nih. Silinder. Steker. Ya kan penggunaan kurang 10 tahun kan tetap beret. Beret berarti. Nek jeleke berarti ora parah ya. Neng reng singker togel iso urip ya ampuh iki. Nek mungkin engko nek wis digunakake, kerep digunakake semapan iki. Timer. Jadi ini kan ring sekere anyar, tapi burungnya ora. Jadi butuh adaptasi. Sing biyen ki iso langsung ya to? Biyen ki iso langsung ya to? Sing anu kae lho sing iki lho. Sing apa? Masalah kok ngarepe kae ya. Wah ini soal stasioner pelan. Nyantai mesinnya. Karena ada teknologi balancernya. Kayak RD loro ya? R2 ya? Apa? RD loro. Udah ada balancingnya. Jadinya bisa halus. Bisa stasioner. Ini bisa pelan. Slow. Slow.
pelan-pelan. Stasioner ini nih bisa ngaso asa mati ini ya. Kayak mati ya, ini salun ya. Alun ya. Ini padahal bureng ini kemungkinan burengnya jadi. Jadi injektor sudah steli, terusan depannya sudah dikasih seal. Nah, ini tetap, tapi tenaganya masih oke. Jadi salus nih. Makin tua tapi salus ya. Kononnya saya kendo. Paten ini ya. Jajal diurepe gampang ora. Wis ngene iki stasioner ini ya. Wah, mantap ya. Gases masih model gini, jas pas dulur. Dulur-dulurnya juga kayak gini modifan. Gajal uripna gampang ora engko nak angel engko setelon oleh bos pom iki mau. Apa injektore kono? Wis. Beda ya, nontonnya barang ireng ya. Namu kan putih pertama. Golongnya. Yes. Pen panda ketona mesin urip mlaku. Lah iya. Waduh ketara kan. Wes warane alun-alun nek mobil ke mesin ke piye kok mlayu kae. Terus kan mlayu kok pengen ngomong. Dia kan ora sedang bulbo tak lagi. Oke, gitu aja sedulur. Kali ini topiknya ganti seal klep dan nyeteli injektor. Jadi sangat sederhana, tapi dampaknya luar biasa. Ini getarannya terasa sekali, dalam arti getaran tenaganya. Yang keduanya ini konsumsi bahan bakarnya kemungkinan relatif ngirit. Dan selanjutnya ini mungkin PR kalau nanti sudah musim, lah itu sawahnya baru ini masih merata, masih hamil, jadinya masih panjang. Nanti kalau sudah dapat rezeki kita ganti seker, silinder, dan ring piston sekalian. Dan mungkin suatu saat nanti ini bisa mapan karena kemarin cuma ganti ring sekernya, jadi pistonnya sudah diganti dan burengnya enggak. Besok kita ganti sak set, insya Allah tenaganya tambah yahut, tapi sebenarnya mesin ini mumpuni ini. Kemarin ring sekernya patah satu aja masih punya tenaga, apalagi ini sudah bagus. Cuma masalahnya ngebul sedikit tidak masalah. Oke, dari saya cukup sekian, mungkin ilmu yang sangat simpel sekali tapi mudah-mudahan bermanfaat bagi teman-teman TMI, Traktor Mania Indonesia dan teman-teman yang lainnya. Oke, dari saya cukup sekian. Jangan lupa like dan subscribe dari video saya dan nantikan video-video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.